Aro etu toh letera pani eneka kobo, hat dholabole pani na, bahar te rakha toh sob ghor te bi thakibo. Kun ahibo, hat theng dholai kena bitor te ghusi, eneka laga thakise. Aro etu toh pani khabole pani nohoi, hat theng dholabole biya pani he kobo, eneka laga ekta thakise. Aro Jihudia laga niyam te number 6 toh kopal biya number. Number 7 e lucky number. Eneka na, eneka ekta it. Suita kore toh thik nai. Suita kuribole nalage. Ki hole bi satta kuribo lage. Eneka laga time thakise. Eneka thaka time te ghor age te letera pani thaka, etu dekchi toh na, inkor dekchi toh, suita te pani thakise. Aro olop halise. Etu letera pani eneka time te Isor pra pray kuri kena, sobse pra mitha wine, juice toh wine ki mai, etu tai putli kuri dise. Yate ami ekta khule laga toh, bahar te rakha dekchi nisna apna ase naki? Come, let us take Jesus. He will have a power to create a new creation. Moi kobole laga toh, ami khan etu bahar te rakha dekchi nisna ami duijon laga jiban te ase naki? Bahar te etu dekchi toh kiya hat dholabole letera pani, latrine te jabole, theng dholabole karne rakha ekta ase. Ami khan laga bhabna, ami khan laga jiban toh etu dekchi nisna ase naki? Hoile bi Isor ketia ahise, etu dekchi laga pani toh sobse pra bhal, mitha wala ekta etu thakise, hoi jaise koise. Aro party khan ke khelaisile, akide khan bi khai, aro bi khaise bola. Are, akide toh iman taste thaka nai, etu toh alag mitha ase koise. Dei, alag mitha ase koise. Sabi toh, Jisu Krista loise koile toh eneka mitha hoi jai. Etu bahar te rakha dekchi toh ekdam, etia toh suita eneka thaka toh number biya thakise toh, 6 likhi na ase toh, hoi na nohoi? Hoile bi ketia 6 te Jisu Krista milaise koile mane Jihudi khan pra etu danger number ase koa toh, ketia etu 6 kilon te, etu dekchi te tai ketia milise, etu 6 toh use kurise. 6 toh bahar te rakha kilon aro etu dekchi khan toh sob bitor te ani kena Mary pra lead kurina serve kurise koise. Aro tate party te aha manu khan pra koise, aro etu toh bishi alag mitha ase koise de. Buji ase? Etu karne apna Jihudi khan nisna 6 number nisna ase naki? Moi tu eneka ami khan family tu, moi tu third class ase, first class ase, second class ase, eneka koina. Moi pray kura tu seleng bi napunje. Aya, moi laga life tu eneka, eneka. Manu khan bi eneka koi. Ami khan bi eneka. Manu khan bi etu chukri tu, etu chukra papa tu, ama tu eneka pointed manu, eneka apna bhabna kuri ase naki? Khali, there is only one way. Ekta rasta ase. Ahibi, Isor ke lobi. Etu karne Jesus is a new creation. Etu alag myang tamla nutun change kuri laga ase. Yate bishi mitha ase koise. Bishi mitha ase koise. Etu karne ami khan etu bahar laga dikchi nisna ami khan ase naki? Bahar laga dikchi laga bhitor te thaka khali hat thola te cholabo, khali thing thola te cholabo, khali latrine laga etu kiba kibi na, etu khan kiba kibi koile ni janibo, sob detail bi najabo. Kiba kibi khan ke tholabole karne na, etu karne he cholabole pani nisna ami laga life, moi laga life, ami duijon laga life ase naki? Bible pra koa tu kita Jisu pra etu sob dikchi tu, suita tu bhitor te anibole etu manu khan pra uthai uthai kena suita tu anise koise. Kile Jisu Krista om koise to. Hoi na nohoi? Hallelujah. Etu ase, aro dikchi te biya thaki kena, rakhi kena, rakhi thaka etu tu, etu din pra sabse pra mitha laga ekta juice hoise koise. Moi kobole laga tu, Jisu Krista loa manu tu, kita Jisu Krista ahi kena loi, etu pani tu mitha hoi jaise koise. Etu nisna society te Christian manu tu mitha hobo lage. Church te na mitha pra kam kuribo lage ho. Family te Jisu loa manu tu mitha hobo lage. Etu pani mitha hoise koise to. Aru party te aha khan sob pra mitha ase koise. It's sweeter than before. Tastier than before. Na, alag taste ase koi. Family te Jisu loa manu tu mitha hobo lage ho. Police station te mitha hobo lage. Colony te apna tu mitha hobo lage ho. Na. Church te apna tu moi duijon tu mitha hobo lage. Asol Christian manu ekta toh mitha hobo lage. Etu passage bishi manu para nabuji kena ase. Aru kile Jisu loise koile ami duijon toh notun, ami aru apna toh notun cheez hobo toh kile koise koile mane Jisu toh ekbar sai sabo. Ketia Jisu jonam kurise, ama khan opor te jonam kura nai. Family hoi ja. Ekdam virgin woman. Kun mota logot bi letera nokura. Sapha thaka maiki opor te tai pregnant hoi kena tai jonam kurise. Tai aha ki sabi toh. Ekebare letera petera nathaka. Sapha, a virgin woman. Tai opor te tai jonam kurise. Aru ketia Jerusalem te jabo, ja time te etu katu koi, Konyak te. Etu donkey hi kobo English te. Etu donkey etu jonam kuri kena malik tak bi nachola, cholai nasa, kali kosong cholabo koi kena, ghas te bandi kena rakha, na, ghas te bandi kena rakha, etu donkey opor te, malik tak bi use nokura laga donkey opor te bohi kena Jerusalem te jaise koise toh. Hallelujah. Sabi toh, purana cheez use korise na nai? Aru tai muria time te 160 kg, aji morning he kati kena bona tokta te tai murise koise. Tai mura ke sabi toh, tai cross te crucified kura tangpen epu nohoi. Tokta alang niche, purana tokta te nohoi. Etia kati kena bona 160 kg bhari etu tokta bukhi kena tai etu opor te murise koise. Virgin cross. Tai etu bukise koise. Aru tai ke mari, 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 mari kena ekdam khun bishi ulai dise. Etu ulai dia khun ke mosa ke sa time te Pilate laga maiki, Pilate toh governor ase. Tai laga maiki Egypt te jai kena, etia ami khan Delhi, Bombay te jai kena nisna, Egypt te jai kena, tai occasion te silai kena rakhabole karne, etu meter te kini kena rakha, nylon, bishi linen clothes, bishi bhai dam, dam laga kapra, meter te kini kena, briefcase te rakha, etu ulai kena, Salome, Mary Magdalene khan ke, tai laga mota bi dikhi na, dikhi na, lokai kena, la, etu para mosa bi kena. Sabse para virgin clothes, na, ni ala, nutun kapra para, Jisu laga khun floor te gira toh musaise koise.